Te bangmah buaina om lo a, zang zo in ah, nitaklam tuni nem hun ah biakna program omsate zang thei nawn dia, ni hiai zah pei paikhawm theih man un ah kipahthu a masa in ah, i biakpa Pathian kiangah i tun ahi. Efesa khuate tawh kisai, bangzah vei hiam i gen ta a, i tu zingkal in leng unaupa na hi, bangzah hiam hon gen kha ahihna hi, a thukhitna le i tama hon bawl lo nawn tuan lo in ahi. Efesa khuate tawh kisai neng khat cik kam khat kam nih behlap zek in ah, huci in ah a ban ah pai le hang ka ci a. Huci lo hi leh cu i tuni tak a hi Efesa khuate tawh kisai a khitna neih ding ka cih ahi a. Himah leh ka ngaihtuah thak ciangin ah a dangte leng i bangtan hiam gen khak uthuai sakna om ziakin ah, i hici in ah a conclusion lam i ci diam a, a thukhitna lam pen hi, i gensa a omte, a neng khat cik gen kawm in ah, hici in ah nusia mai le hang ka ci a. Bangteng hi leh i gensate va gen nawn tuantuan lo in ah, Efesa khuate a kipan a zillai i lak theih, tu hun a ei tawh i kitehkak, i kitehkak ciang a hi i kibatna ciang i om kha de aw cih bang i na gente a kipan in ah i ngaihtuah ciangin ah i ngaihtuahna hon pia thei, a hoih lam a kibawl thak a, Efesa khuate mah dungzui a Jesu Khrist in ah huai a hoih lohna pen uh, a demkaina pen hi i a kikhek theih nading uh a, a kisik uh ngai ahih dan hon gen a, a pukna laitak thei a, huci a a hong dingkhiat leh hi i huai dem a omna pen hi amau a kipan a koihkhiat a om thei ahih dan a gen a. Huci mah bangin ah eite in leng i na gensate pansan in ah, makaite kiang awh tuan lo in ah, ei mipi tengteng mimal mal tek ahi la thei le hang i ci a, i gensate bang i ka ngaihtuah thak leh hi makai deuhte bang i ngawhbawl i bang sim kha hi na ka thei a, huai dan ahi tuan kei a, amau a kingaihtuah theih uh leh, bang a a hoih sem, huci mah bang dungzui ahi a dangte tengteng leng hi i tun kha bek ahi cih i ka hon gen thak lai ding. Efesa khuate a kipan a i zil theih i ci diam ah, cu bang dang hi lo a hi i Pathian nasepna kuhkal tak, thanuam tak i ci ding a, a pangpang kawm napi a leng hi huai a masa zaw ding mangngilh khak theih, Jesu Khrist pen hi mangngilh khak theih a, huci a Jesu Khrist itna pen nei lopi a, huai in a hon thunun lo a, huai in a hon tawsawn lo a hi thil bang peuh i hih khak ciang a hi a paidan hong dik lo om kha thei. Unau tawh kal a itnate bang hon su kha thei a, huci dungzui in ah, a biaknate bang ah, ahih kei leh mimal mal ah a tuamtuam ah hi ta leh huaite su kha thei ahihna hi i pilvang thak in ah, huci bang te ei lakah a om kawmkawm a Pathian na i sep pen hi Lai Siangtho ahih kei leh Pathian deihdan hi tuan lo ahi cih i tomcik in ah ka hon gen ahi ding a. A ban ah i paito ding a, Kilakna bung 2 ah i om lai a, huai a ban ah a khua i et ciangin ah Smyrna khua ahi a. Hiaite hi i hiai ah ken gen ka hon sawm kei a ziak ahih leh, bang a gen luat di leh om hi na ka thei khol kei a. A ban a pen ah, a khua ban ah a thumna pen hi Pergamos ahi a, kei Lai Siangtho tawi dan in ah Pergamos a kici a, huaite a kipan in ah, tuni in ah zillai i ci diam a, i kibukkak theihna, i kibatna uh a hoih lam ahi a, a hoih lo lam ahi a, a om kha hi a cih i gen le hang ka ci a, tuni tak a i zo cu ka gingta khol kei a, i zawh kei leh a ban ah i sunzom ding a. A masa in ah, i hiai Pergamos khua tawh kisai hi i theihsiamna hi, bang a thuk zawk siam nading in ah neng khat cik ka hon taklang ut masa lai a, i a khuamun ahih kei leh a bang hiamte hi sau i va gen kei ding, ahih leh leng a poimawh ciamteh tuak i ka theih khenkhatte ka hon gen ding a, huai cu hiai Pergamos khua ahih leh siamna pilna lam ah leng a na hausa mahmah khua khat ahi. A ziak ahih leh hiai khuate na hi i amau hun lai a bang thuthu hiam thei khang library ci khat a nei uh a, huai ahi, i a library uh thupi mahmah a, lehkhabu, tulai pau dan gen le hang lehkhabu ahi ding a, huai hun lai in ah scroll a kizang lai a, laibu zial, huaite hi i tam khop tak a na om ahi a, i a number dan in ah gen le hang hi i 20000 bang laibu zial a na om. Huai hun lai a ding a cu tam mahmah ahi a. Huai ahihna hi i hiai theihna lam tawh kisai ahi, mi in ah a na va zot uh, tulai pau in gen hi ta le hang, i university hoih penpen omna, school hoih penpen omna dan tuh phial ahi a. Huai banah hi, hiai khua hi Khristiante a ding a leng poimoh khua khat ana hi kha hi a. Bang ziak hiam i cih leh, hiai Pergamos khua pen hi Asia gam a ding a hi, a mun mahmah a hi, huai Asia province, Roman te'n a upkhumna sung ua, huai Asia gam pen hi a capital dan a a nei uh hi in a ka thei a, Pergamos pen hi. Huai banah a capital dan a, taksa kivaihawmna dan a, a munpi a zat uh banah, huai ah zan a Efesa khuate ah leng in a gen khak tak, huai chu emperor ahih kei leh lah, bang a, a vaihawmte biakna tawh kisai ah a hong kipatkhiatna mun i ci diam ah a capital khat hi nawn ahi a. Huai ah emperor te biakna kia hi lo in, huai ah zan lam Efesa te'n a gen deuh sim mah bang a hi, huai ah bang a, kumpite, vaihawmte, thuneite tawh kisai ahi, updan, ahih kei leh paidan ana neih khat uh, sahkhua hi chet lo, sapte'n cult a cih uh, huai dan deuh hong kipatkhiatna hi in leng theih in ana om a. Huai banah hi, hiai khua leng hi milim biakna tawh kisai kia gen tak lo ahi, den a i gensa mah bang ahi, kumpite, vaihawmte, emperor te biakna tawh kisai hong kipatkhiatna mun ahi tawh kiton ahi, Asia gam a ding a, Roman te, Rome sorkar a kipan ahi phalna mu masa pen. Huai chu bang phalna hiam i cih leh, vaihawmte a ding a, amau biakna pen hi hon pan uh ahihna dungzui ahi, amau a ding a temple lamna pen hi phalsak a hong om hi dan ahi. Huai chu tulai i kim i kiang i et leh vaite, Hindu sahkhua hiam bang hiamte khong in a temple ana nei uh a. Huai dan deuh ahi, a Pathian uh a koih lemlawmte dan uh ahi, bang a, huai vaihawmte biakna om ahi tawh kiton ahi temple bang leng hi nasa tak ahi ana lam venvon uh hi ding dan ahi a. BC 29 vel in leng hi temple kibawlna hong kipan to in a, huai ahi, Roma kici Pathian nu temple bang leng hong kilam in, huai banah, bang a, Augustus, huai chu vaihawmtu bang leng hi temple lamsak a hong om hi ahi a. Huai banah hiai Pergamos khua pen hi kilakna saptuam sagih ahih kei leh lah a khua dan in a gen hi ta lehang, a khua besa a saptuam min hong kigen ahih dungzui in a, sagihte lak ah hi, bang a, a poimawhna mahmah khat, ciamteh tuak mahmah huai ka sak khat chu bang hi nawn hiam i cih leh, den a, hiai khua kipan a, huai makai hiam ahih kei leh lah gam vaihawmte biakna hiam, ahih kei leh a cih dan tuamtuamte hong kipan khia i cih dungzui ahi, huai mun pen hi khuadangte sang a Khristiante tawh huchibang Khristian sinsakna, Khristian sahkhua ahih kei leh lah i thugin tawh kikalh, huai dan, bang a, emperor te biakna tawh hong om tawh kiton ahi, Khristiante a ding a cotu lian pen leh a maituah ding uh lian pen Pergamos khuate a ding a hong hi kha. Efesa te a ding in leh ahi tham a, a dangte a ding in leh ahi tham a, hi leleng huai mun a hong kipatkhiatna ahih dungzui ahi, uang diak, i ci diam ah nasa diak ahihna hi, hiai Pergamos khuate thil tuah ahih kei leh lah a na pannate uh hi nasa mahmah khat hi ahi cih telsui mite in a sui dan uh khat ahi nawn a. Huai banah a Lai Siangtho ah ka hon sim zual ding a, tua i gente pen hi Kilakna bung 2 cang 8 a kipan cang 17 tan ahi a, bung 10, cang 12 a kipan ka cihna, cang 12 a kipan 17 tan bung 2 ahi a. A vekin a ka hon sim suk dondon kei ding a, cang 13 a kipan kon sim dih. Na temna le Setan mangtutphah omna leng ka thei hi. Ka min kiptakin na len den a, Setan tenna muna ka palai ginom Antipas thah a om lai-in leng na ginna na tawpsan tuan kei hi, a ci a. Hiai tan ka hon sim phot ding a. Huai banah 12na ka deih, gen ut khat ka neih zual, huai chu bang hiam i cih leh, huan Pergamum khua a saptuamte angel kiangah hichi bangin gelh in. Hiai ahi, saptuamte angel kiangah cih pen hi ka hon kamteh zual ding a, khenkhat a ding a theih bang a, theih kukalh bang om kha ding a ka gingta. Saptuam in a, kuate hiam sinsak dan a mihingte hi guardian angel, kinei ahi cih dan deuh khat a hi, saptuam in ah angel khat hiam nei hi zenzen lo hi cih kha i thei le hang i ci a. Huai saptuam angel a cih pen cu bang dang hi lo a, angel a thumal hi mi maleng bang genna hiam i cih le messenger cihna hi a. Huai genna dan a hi, i laikhak tawh kisai genna ah, i huai, i bang a hiai Pergamo saptuamte hi in ah, Efesa te hi in ah, Sardis te, Thyatira te hi ta leh, huaite a ding a messenger pen i genna hi ahi cih hi i thei masa lai le hang. Huai banah, i tua i simna maban ah bang hiam i cih leh, namsau hiam tak hiam tuah nei in hiai thilte nei in hiai thilte a gen hi a ci a. Namsau hiam tak hiam tuah nei in a ci sese a. Hiai hi, i zalam in le preacher pan gen kha in ah ka thei a. Namsau hiam tak hiam tuah, huai cu i double edged sword a lang hi a, hiam namsau om hi ven, khenkhat, langkhat lam hiam hi tangpi deuh ding ahi a. Hiai hon genna san nawn cu bang hiam i cih leh, huai Topa hihna genna khat hi kawmkawm a, i Efesa khuate ah i cih dan a gen lo in, hiai ah hon gen sese na ziak cu bang hiam i cih leh, bang dang ziak hi lo a, hiai mun ah hi a capital ahih ziak deuh mah hi a, zaw sau le va thei khang. Hi le leng a vaihawmtu pen, a governor tu pen in ah hi thuneihna a tawi khat cu temsau lik theihna. Huai cu bang hiam i cih leh, i Rome sakhua dan ah, Rome sakhua, Rome kithununna dan ah Paul te khawng en le hang a man ngau cih in ah a ut dan dan in a bawl thei het kei uh cih i theihsa hi a. Hi le leng hiai khuate hi a ci tuamna khat a governor pen un kha sih le hin kikal ah amah deih thu ah hi i thuneihna pia thei ahi. Huai ziak tak mah ah hi mihingte sang a Pathian pen tungnung zaw, lauhuai zaw ahih dan a theih ut, i a gen utna kawm ah hi hiai namsau hiam tak hiam tuah nei in hiai thilte gen ahi cih gen sese hi a ci uh a, dik ding le i gingta, den ciah i gen suk ding a. Den a i cih mah bang a hi, i mi thah theihna, amah deih thu a, amah tung a thuneite hiam va consult tuan lo a. Huai governor khat in ah, i ei gam dan bang gen hi ta le hang, i governor te hiam dan ahih kei leh lah, i gam state khat a kivaihawmna pen in ah, huai ah central pen ah va tun tuan lo a, amah thu thu a, i bang hiam khat, i capital punishment tawh kisai bang hih thei hi ta leh, huai state mah hi lau a lauhuai ding a, a mite a ding a. Huai mah bang a hi, i hiai khua Pergamos hi, i a governor pen in ah thuneihna nasa tak a tawi ahi cih, i a theihsa uh hi kawm a, Pathian in ah, ahih kei leh Jesu Khrist in ah, i huai bang gam a om mite kiang ah hi amah khovel a vaihawmte sang a amah pen hi, i lauhuai zaw ahih dan, ahih kei leh thuneihna tengteng lei le van a tawi ahih dan, i theisak ut ahi. Bang ziak hiam i cih leh den ciah i gen suk ding a, hiaite hi tua i gente ciamteh phot le hang, i tu in ah hon gen bek le hang, i thugen ut pen hi a kal lak ah i ciah le pai kha ding in ah ka gingta a. Sang 13 ah den a i simna sa pen ah a hon gen nawn khat cu hiai ah i ciamteh nawn ding bang hiam i cih leh, cang 13 i simsa ahi a, Satan mangtutphah omna a ci a. Huai Satan mangtutphah omna a cih pen hi bang dang hi tuan lo in ah, i sau i va gen mai na hi cih in ah ka hon ci lai ding a. Jesu Khrist ahih kei leh Pathian pen hi thil bangkim thei ahih dungzui a hi a hon gen masak pen cu, i huai a mite, a saptuamte omna mun le mual ah thil tungte ahih kei leh lah, i a omna munte pen hi thil bangkim a theihpih om lo ahi, a theihpih lo om lo ahih dan a gen utna hi ding le i gingta. Huai mah bang a hi tu hun ah eite leng hi Jesu Khrist in ah ei Khristiante hi saptuam omte, mission veng a omte biktakin a gen hi ta le hang, i maituah ding ahih kei leh lah haksatna, ze-etna, gamsung mite a kipan hia, vaihawmte a kipan hia, i tuah ding pen hi Pathian in a nak theih lua hi. Korin laikhak dan in a pau hi ta le hang, i tuah zawh loh ding khemna i tungah i tung phal lo ahi a cih tawh kizawitawn in a gen hi ta le hang, huaite tengteng ahi Pathian in a thil bangkim a tung nai lote na san a leng thei ahih dan, thei thak kawm a hi a mi a sate na, i omna dungzui a hi khemna hiam haksatna hiam i tuakte, i tuak dingte leng hi i nak theih lua hi cih hiai kipan a le hong lang nawn khat ahi a. Bang ziak a hiai Satan mangtutphah hon ci a, huai hon kawk sese hiam i cih leh, bang dang ziak hi lo in ah, den a temple lamna tawh kisai i gen ta a, vaihawmte, i ci diam ah thuneitute, governor te hiam, temple lamna tawh kisai i gen ta a. Huai mah bang a hi, i Pathian tak lo i ci ding a, Pathian tak lo Apollo cih bang hi, Paul in leng nasepte khong a na gen tham a. Huai Apollo a cih pen mah hi ding a ka gingta, huai ta pen hi Greek te pathian hi le kilawm maw. Greek te pathian, huai Apollo ta hi na a gen uh a. Huai ta pen hi a min hi Asclepius i ci hiam a, Asclepius i ci zaw hiam a. Huai pen hi pathian khat a na om a. Huai pathian cu bang dang hi lo a, hi Greek te khawng in ahih kei leh nam dangte Hindu te hi ta leh pathian ci tuamtuam a nei uh a. Huai pathian uh a ci tuam dungzui a leng hi a nasep uh leng tuam. Khenkhat bang lei le van a thuneihna tawi, ahih kei leh itna pathian cih bang, ahih kei leh a tuamtuam in a min a kipia a. Huai mah bang a hi hiai Asclepius pen hi damna pathian i ci diam a, dam lote damsak thei pathian, mihingte a ding a hoihna damna pathian ci a gen ahi a. Huai pen hi a temple hiai Pergamos ah hi kilam ahi a. Huai pen hi hiai a Satan mangtutphah a cih in ahi a kawk nop pua hi ding in a, sutkhiat dan a hon nei uh ahi a. Bang ziak hiam i cih leh, i cihsa mah bang a hi, hiai pathian tak lo temple a hong om tawh kiton a hi, damna pathian ahi dungzui a, damdawi inn hiam ahih kei leh huai hun lai leng doctor hiam, physician te hiam om hi napi a hi, min hiai temple hi damna pathian temple ahi tawh kiton a hi, ha ha nai uh ahi a. Huai ziak a hi, bang a Satan mangtutphah hon cihna ziak, a ziak bel huai tawh kizui tawn a, pathian dik lo hi tawh kiton a hi, thil tuamtuam a dik lo tampi hong om ahihna dungzui a hi, hon gen hi ding a i gingta a. Hiai temple a a minsakna pa uh Asclepius pen hi damna pathian ahi tawh kiton a hi, a min a lim dan a a tusak vialvual uh a, ciangkun khat a lensak uh a, huai ciangkun ah hi gul a kivial a. Tulai a tu tanpha a kizang doctor te, bang a gari khawng en leu ciang ahih kei leh medical lam tawh kisai khenkhat a i muh theih, khenkhat bang cross ah gul in a velh ngeingawi cih bang, ahih kei leh lah ciangkun ah gul in a velh. Huaite hi hiai a kipan a hi tu tanpha hong kilakhia ahi a ci uh a. A omdan tangpi tak cu a pathian milim pen a mihing dan a om banah a thiltawi pen huai pen in ahi, bang a damna pathian a cih pen uh omdan ka hon gen zual maimai ahi a. Hiai damna pathian tawh kisai ahi, den a i cih mah bang ahi, huai hun lai ahi, a kim le kiang tanpha hi lo, khuavel tanpha a leng minthang ban mi tampi in a na zot uh ahi a, damna leng, mi a lunggulh dan dungzui ahi, bangci ci hiam a leng hi, om hi kha mai thei ahi a, a minthang dan. Hiai Pergamos khua ah huci bang a hong om tawh kiton in a, governor te biakna i ci hiam a, emperor te i ci zaw hiam a biakna leng a om a, huai banah hiai damna pathian tawh kisai a leng nasa takin a minthang a, huai banah huai damna pathian banah huai milim kithoihna lo deuh, milim biakna i ci ding a. Milim biakna ka hon cih ciangin a, biakna dik lo, emperor te hi in a, a kuakua hi ta leh huai damna pathian a biak pen uh hi ta leh huai tengteng tun khawm a ka hon gen ahi a. Huai tawh kisai tawn a, huai tawh kisai a kithoihnate a hon neih ciang un a, sexual immorality ah poisakna a om kei a, huai banah gan sisan a kithoihna bang, ahih kei leh gan haltum kithoihnate bang nasa taka hi a na pi bawl uh ahi a. Huai khua ah, Pergamos khua ah huci bang sinsakna ahih kei leh lah, sahkhua tawh kisai ah tampi om kawmkal ahi, unaute ahih kei leh Khrist saptuamte bangzah hiam a na om uh a. Huai ah amau a dinga khemna ci tuamtuam om theite tua i gente ahi a. Huai tampi a na gente lakah Jesu Khrist mahmah in hiai Satan mangtutphah ci-in a hon min lawh a. Huai banah huai mun mah ngei ah Satan tenna munah martyr bang leng a na om ahih dan a hon gen a. Huaite ahi, Jesu Khrist in a theihpih a, thiltungte a theihpih a, omna mun uh tawh kisai a theihpih a. Hi leleng, hiai tawh kisai ah phat lawh in a, i Lai Siangtho ah bel tangtakin a kigen kei mah leh, hiai tawh kisai ah a hihkhelh loh gen a om kei a. Himahleh a banah cang 14 i etsuk ciangin a hi, demna a hon nei a. Hiai ah, cang 14 i lut ma in a 13 ah den a i gen, i ciamteh ding cu, a lompi a gen in a, phat a na lawhna uh cu bang hiam i cih leh, tampi va kigelh zelzul kei leleng, huai teng kawmkal ah hi amau a na ding kip uh hi, a na ding kip hi uh ahi cih hi a hon gen ahi a. Huai cu bang hiam i cih leh, emperor biakna, Topa tawh kisai ah huai hun lai dan ah hi a na gen dan uh, a phuisam dan uh, i ci diam ah a biak ciang uh ah hi, Caesar is the Lord cih dan deuh ah hi phuisam uh hi ding in ka gingta hi. Kei leh lah, bang a, a ci tuamtuam om ta ve. Huaite amau hih lo a, taksa mahmah kam ban ah, nidang lai a, thukhun lui hun lai a Daniel te lawmta, Nebuchadnezzar in ah milim, ama lim bia a, huai a mipi tengteng a kunsak a, Daniel te lawmta i ci ding a, a kun loh mah bang uh ah hi, hiai khuate leng hi nasa tak a na pang un, ginom tak a hi a na om giugiau ahi. A pan dan uh, a pahtak huai dan leng khat cik gen lai lehang, bang ziak a phatlawh mah uh hiam i cih leh, Jesu Khrist mah in leng huai mun a om dan, a khua om dan den a i gensate nak theih lua hi. Huaite cu bang a leh i cih nawn ciangin ah, emperor biakna tawh kisai hong kipatkhiatna banah, sinsakna tuamtuam hong kipatkhiatna ahih banah, huai zui lote a sia gam himhim ah hi sawi le mat a om uh ahih dan hi i theihsa ahi a, huai ziak a hon gen lo ka hi a. Ngaihtuah thak le uh cin, hiai gam ah den a i gen khak om nawn khat cu bang a leh, hiai a emperor pen in, ahih kei leh governor pen in kha, mite sih le hin pen hi a khut ah thuneihna tawi ei ci. Huai cu a lauhuai la, amau a ding a hi a challenging i ci diam ah, bang a, hiai sinsakna dik lo tawh kisai ah, biakna dik lo tawh kisai ah hi, dawilok deuhte bang a ding a hi dingkip ding kici hi, sih le hin kikal ahih ziak a hi thil haksa pi hi ahi, huai ziak a hi phat tak mahmah uh hi ahi cih gen thak lai lehang i ci a. 14 ah i lutsuk ciangin ah, himah leh demna zek kon ning. Huai lai a mi khenkhat Balaam sinsakna zuite na ompih ziakin, Israel tate ma a kipukna koih ding le milimte kianga kithoihnate thilte ne ding le kingaihna khelhna hih dingin a mantuh Balak a thuhilh hi. Huchi mah bangin Nikol pawlte sinsakna zui mi khenkhat mah na ompih hi, a ci a. Hiai ah Nikol pawlte le zanin ah Nikol pawl tawh kisai le i gen khat sim a, Balaam sinsakna zuite a hon ci a. Hiai Balaam sinsakna zui i cih ciangin ah bang dang hi lo in ah, nidang lai hun in ah, pate hun lai lo deuh, Numbers ah bung 22 ah i et leh hi, hiai Balaam i mu thei a. Hiai Balaam hi Israel mite Aigupta kipan a hong paikhiat lai uh ah hi, amah pen hi Israel mi hi lo, Pathian zawlnei khat ahi a. Huai in ah Israelte tung thu leng a na thei khol nai lo mai thei. Himahleh, huai ah Moab te'n ah huai Israelte tancin pen a na zak uh pen hi lau a ling uh ahih tawh kiton ah hi, huai Balaam siam hoih tawh kiton ah hi mi a bualzawlte lawhcing, ahih kei leh a thil gente dik cih Moab te'n a na thei un. Huchia hi Balaam pen hi Balak in ah hon cial a, Israelte hamsiat ding hileh, hon hamsia leh amah thil gente tangtung ahihna dungzui a, Moab te'n ah huai Israel mite zo ding cia hi a na zot uh ahi a. Huchih ciangin ah hi Pathian thu a kiangah hong tung a, Balaam kiangah, huchi in ah a hong kiho suk uh a, bung 23 bang, bung 24 tan khawng ah i en thei ding a, ka hon khen se kei ding a. Hi leh leng, huai ah hi Numbers tawh ah i sim leh bel Balaam hihkhelh a kilang lo kei a. Hi leh leng a Numbers mun mah ah hi a khial ahih dan a sabengtung hong zep a, huchi in ah hong pau a, huai nung in ah Pathian in ah a mai ah angel hihsia ding a ding ahih dan a gen in ah a khelhna hong kipuang cih lo ngal hi muh theih a om kei a. Hi leh leng a khelhna hiai Balaam sinsakna tawh kisai zui a hon cih theihna bang pen hi tak hi hiam cih en masa lehang ka ut a. Huai cu bang dang hi lo a, hiai Balaam tawh kisai a khelhna cu i Lai Siangtho hiai i chang tel mahmah ah, nasa takin ah a na khial pen mah ahih dan i mu thei ding a. Huai lo a Judah chang 11 ah leng i mu thei ding a. Huai banah Peter laikhak nihna bung 2, Peter laikhak nihna bung 2 chang 15 a kipan 16 ah leng a kimu thei ding a. Huaite hi ka hon sim kei ding a, hi leh leng hiai i kilakna mun i chang tel mah leng om kha gen kha ahihna hi, den a i sim khit sa hi mah leh ciamteh thakna dingin ah ka hon sim thak ding a. Huai ah Balaam in a na hihkhelh khat cu bang hiam i cih leh, Israel tate ma kipukna koih ding le milimte kiangah kithoihna thilte ne ding le kingaihna khelhna hih dingin a mantuh Balak a thuhilh hi. Huai a omzia tak cu bang hiam i cih leh, bang dang hi lo a, hiai Balaam in ah Israel mite a ding a hi i pukna bawl sawm. Huai cu a motive i ci diam ah duhamna ziak, dangka deihtakna ziak ahi a. Huai tungtawn a hon thilhih pen hi Israel mite in ah khial uh hen la, Pathian deih loh dan in ah om le uh, huchia hi Pathian in ah taisan di cih a theih ziak a hi, huai Balaam in ah a thu zak ut pen a zak theihna ding, a tangtun theihna ding a, huchi bang a hih ding a hi sawl hi ding a gintak i Lai Siangthote i et ciang a kilakna hi in ah, den a i gensate hi ta leh, a ban a ban a i et ciang a hi Balaam khiatna pen hi kimu thei ahi a. Huai cu gen dan dang in ah gen hi ta lehang, bang hiam i cih leh, hiai Pergamos khuate tawh Balaam khelhna, ahih kei leh Balaam silsakna zui a hon cih pen hi i mek mat ciangin ah bang dang hi lo in ah, milim kithoihna tawh kisai ah, huai kithoihna sate nekna a hong hi ding a. Huai banah den a i na gen khak ceuh mah bang a hi, i numei le pasal kal ah thangtatna ci tuamtuamte poisak lohna a hon hi nawn a. A ziak bel, hiai hun lai mahmah a den a i na gen, huai milim bia pathiante na kithoihnate uh, sa nek hiam bangbang hiamte poi a sa kei uh a, ahi ding mah leng ahi amau a ding. Huai banah poi a sak loh khat uh, amau a dia normal khat cu bang hiam i cih leh numei le pasal kipolhna huai pen hi, hi nawn ahi a. Huai ahi tawh kiton a hi, hiai hichi bang cin dan cinna pen hi, khenkhat in ah, hiai Pergamos khua saptuamte in ah a tamzaw thamte hoih lua hi napi a, khenkhat in ah hiai Balaam sinsakna pen hi a na zui un, huai a unaute a ding a, a unaupihte uh a ding a pukna a na tun uh. Huai omzia tak cu bangci dan in hiam i cih leh, den a i cih mah bang a, huai a mite mahmah in ah milim kithoihna hihte in ah, huai thangtatnate, ahih kei leh milim sa neknate poi a sak loh mah bang uh a, unaute lak ah khenkhat poisa lo a, huai dan pen hi, zuihna pen a na nei uh ahih dan a hon gen ut ahi a. Huai cu gen dan dang in a gen lehang Balaam tawh kibatna uh cu amau a ding a hamphatna hiam, mimal ah lawhcinna hiam a om ding, a om nading ahih nak leh, bang a, unaute in ah puk in ah, ahih kei leh unaute in ah thangtatna om le uh leh poisa lo, ahih kei leh lah milim kithoihna biakna sate ne le uh leng poisa lo, huaite hi promote tu a na pang uh hi ahi cih i muh theih ahi a. Amaute in ah gen dan dang a i gen nawn ciangin ahi, khalam tawh kisai ah i ngaihzamna, ahih kei leh lah zaupaina, i ci diam a zautatna ahi, nasa tak a hi a na vakthap uh, a na pialmang uh hi ahi cih, hiai a thilhihte uh a kipan a i muh theih ahi a. Huchi lo den a i gen khak zeuh mah bang a hi, hiai khua governor pen in a thuneihna nasa tak tawi ahih dungzui a, huai pen pau lam a hi, kumpi biakna bang saptuam sung a na promote cihna, hun lemtang khat ah, bang a, va suangtah zual hi ta lehang, koi hiam khat a gige ahih kei nak leh, bang a, ei a ding a sihna khophial a tun, sihna khophial tung ding ahih sangin ah, khatvei nihvei khawng va bia zual hiam, ahih kei leh khatvei nihvei khawng khukdin zual lehang, ei pen kisuakta ding, huai i suahtak tawh kiton a hi, tunung ah en Pathian taktak pen hi, huai a khatvei i va bang khat ziak a hi, tamveipi kibia thei zaw ding hi, a na kisem thei zaw ding hi cih ngaihdan huchia hon polutte genna hi ding ah i gingta a. Huai banah, a cin dan himhimte uh pen hi, va koppih hiam, ahih kei leh lah va poisak loh pen hi, amau poisa lo uh. A ziak cu, huai a tenpihte uh tawh i kituah theih nading bang, ahih kei leh lah mi i muh theih nading bang, ahih kei leh mi hon muh dan hici dan hi in cin, eite in ah amau a te leng neng khat cik va bang khat lehang, a hon muh dan uh neng khat cik, bang a, a sang zaw bang om thei. Huai tungtawn a eite in leng amaute tawh i kizop theih nading bang cici hiam a hong om thei ding ahi cih dan deuh a hi, a kim le kiang uh a te, a khuavel uh a sinsakna hiam, ahih kei leh cin dan tat dante kilawm lo thanghuai taktakte hi, poi a na sa lo uh hi ahi cih, bang a, no nel tak a va gen man lo ding hi na hi, a paipi pen hi ka hon gen maimai ahi a, ci lo a thuk tak va gen di hi ta, va gen di hi leh bel, bang a, va kheuhkheuh theih di cu a om tham nading ahi leleng. i cih mah banga hi, hiai kia tabu lo i hihna hi, banga a vantang deuh a ka hon gen ahi a. Huai banah chang 15 i et suk nawn ciangin ah, hiai Balaam sinsakna zuihna tawh kisai banah mikol pawlte sinsakna zui a hon ci nawn a, mi khenkhatte in ah a vek ua bel hi sam lo in ah. Hiai mikol pawlte hon gen nawnna ah, Balaam sinsaknate tawh a pai dan ah, i ci diam ah, a sinsak dan uh ah kibang khol kei mah leh, hi leleng, tomcik a gen ut i hihna hi ka hon tun khawm ding a. Bangci dan in ah i cih leh, bang dang hi lo in ah, Lai Siangtho pualam a kipan in ah ci lehang hi, i khel citcet ding in ah ka gingta. Huaiziakin ah, mikol pawl hiam ahih kei leh Balaam ah hi ta leleng hi, huci banga Lai Siangtho pen hi kaihkhawina hiam, ahih kei leh lah behlapna hiam, ngaih poimawh lohna hiam a hong om ciang a hi, saptuam sungah hi, demkaina nasa taka om thei ahi. Ei ngaihdan ah, a hoih lualua pi bang, suanlam pi bang hong om kha thei. Hi leleng, huaite pen hi, nasa taka i ngaihtuah ding. Ei tulai dinmun dan a gen hi ta lehang, biakna tawh kisai bang thulh theihna ding, gamvaihawmte hiam, ahih kei leh khuatang ah bangbang hiam hong om kha mai thei. Huai hun ciangin ah bangci in ah saptuam in ah pan i la a, ahih kei leh mimal mal ah, ken ah kei hamphatna ding ahih ziakin ah biakna pen thulh poi ka sa kei hia? Ahih kei leh unaute tawh kituah khopte, huci bang thil neuhneuhte hi, tuni takin ah ngaihtuah thak lehang i ci a. Den a i cih mah bang a, hiai mikol pawlte leh huci dan mahmah ve hi tho ahi a. Hiai khuavel nopsaknate pen hi, va khoih khak, ahih kei leh lah va hih pen hi poisa lote mah hi uh ahi cih ka hon gen nawn ding a. Pathian in ah hici bang mite hi nasa takin ah a khelhna uh kia hi lo ahi, a khelh, a khialtute mahmah leng hua ahih dan thei thak lehang i ci a. Sam number 5-na chang 5 en lehang, a ban a dangte zong i va sim kei ding a, hiai chauh ka hon sim dia i hun uh hi, theih loh kal in ah tam pen a bei khin a. Sam number 5-na i et leh hi, bang a na ci hiam i cih leh, khelhna banah ahi mite mahmah hi Pathian in nasa takin a na gen, Deuteronomy bang a na genna chu kih a ci zezen a. Sam number 5-na chang 5-na, mi kiuangsakte na mitmuh in a ding thei kei ding uh a, gitlohna sem tengteng na hua hi a ci a. Khelhna pen Pathian in a huat cih theihsa hi a. Huai khelhna mite leng hi hua hi. Gen sau zual lehang, bang a, ka hon gen dah thak mai ding a, den ciangin ah i thei kukal kha ding a. Hiai Pergamos khuate a dinga demna a neih chu bang dang hi lo a, a kim le kiangte cin dan tawn dan pen hi, saptuam sungah tuahlut khenkhat, ahih kei leh lah huci bangte poisa lo a, mahni angmasialna ziak hiam, ahih kei leh mahni nopsakna ding ziak hiam, ahih kei leh lah kimaitang zahna ziak a hi, kigen ngam lohna ziak a huci bang thilte, hihte le dem ngam lo a, ahih kei leh lah unaute, Efesa khuate i gen mah bang deuh a, huai tawh kileh ngat a hi, unaute heh dih hiam, unaute nopsak loh dih hiam, khual lo zezen a hi, huci bang cingte leng hi mawhpaih ngam lo a hi, a na ompih uh ahi, saptuam sungah huci bang gen, thu le la gente. Huaite hi Pergamos te Jesu Khrist in a demna nasa tak ahi a. Hi leleng tuni tak a ka hon gen uh nop pen tak chu, ka hon zo khin baklak ding a, khatvei sunsun a sawt lele sawt i ci mai ding a. Tua i gensa teng hi a thupaipi vantang dan a ka hon gen ahi a, zillai i lak uh taktak chu bang hi hiam i cih leh, tu hun a eite tawh i kiteh ding taktak pen chu bang dang hi lo in a, tu hun a ei Jesu, tu hun a eite hi Israelte hun lai a hi, Israelte a ding a pukna siamtu Balaam mah bang a hi, tu hun a eite leng kihi thei ahi cih i phawk thak leng i ci a. Huaite chu bangci dan in a Balaam khelhna tawh kisai den in a i gen khin ta a. Huai i ngaihtuah leh bang a leh i cih leh, khuavel a muh theih khoih theih hauhnate ahih kei leh lah sum le paite pen hi Pathian sang a masa a i koih khak ciang a hi eite leng huci bang a kiom kha hi cih hi a masa in a thei leng i ci a, tomcik cik in a ka hon gen suk ding a. Huai ban a i theih nawn ding chu thutak pen hi ei mimal hamphat nading a heikawi ngamna, ahih kei leh lah heikawina pen hi huci bang i om khak ngeingei leh hi eite leng hi Balaam tawh i kigamlatna om tuan lo, ahih kei leh Pergamos khuate tawh i kigamlatna om tuan lo hi cih thei thak leh a. Huai chu bangci dan in a i cih leh, den a i cih mah bang a hi, kei mimal khat in a sum bangzah hiam ka muh theih nading a unaute puk pen poisa lo, kei puk pen thutuam hi ta leh, ken huai ah kei hamphat nading ahih nak leh maw, taksa lam mahmah a lawhcin nading ka muh nang ahih nak leh, unaute tuah ding leh poisa lo, ahih kei leh lah, bang a saptuam ah a pumlum ah thuak ding mahmah poisa lo ban ah kei mahmah hinkhua pen hi a dik leh a dik loh Lai Siangtho tawh kituak a, a pai leh a pai loh pen khawksak lohna hong om thei ahi. Huai chu gen dan dang a i gen leh tomkim tak a, thutak pen hei kawi ngamna, huai cu mimal hamphatna di ziak maw, sep le bawl ah hi ta ve, ahih kei leh thil tuamtuam ah a kawkkhak theih tampi om inteh. Huai banah bang hiam i cih leh, a banah i gen ut nawn cu bang dang hi lo in ah, hiai khovel tawh kisai ah nopbawlna tuamtuamte, taksa utna hi in ah, numei pasal kal ah thangtatnate hi ta leh, huaite pen hi poi i sak loh kia hi lo a, huchibangte hi i gen mai ciangin ah, ei mahmah in ah i va hihte kia gen i hi kei a. Kua hiam khat in ah hichibangte saptuam sungah a hon cin ciang uh a, i va gen ngam lohna. Huai cu bang, i va gen ngam kei leh a hoih lohna uh kikawkmuh kha lo a, kitun ding leh kitung ding thei lo ding a, amaute tawh kithuah, amaute tawh kipawl kei kha ding. Huai mah cu dem a a omna uh hi ahi, hiai khuate. Huai mah bangah hi tu-in ah eite leng hi, ei pen thu tuam in a koih phot hi ta lehang, i kim i kiangah unaute lakah i dak ciang a, hiai khovel nopsakna tawh kisai a kibual kha bang om kha mai thei. Ahih kei leh ken mi khat, ka unau khat, ka maitang zahna ziak hiam a, a dik lohna hiam, a hoih lohna pen hiam, i selpho zong lam hi lo a, a hong hoih nading a hi ka kawkmuh a, ka taihilh ngam kei leh hi, ken leng hichibang a hi huai bang zui mite kipawlpih, kithuahpih, kihi kha thei ding ahi cih i thei nawn lehang hi ci a, lauhna ziak bang, ahih kei leh i kizahna ziak bang a hi, hichibangte hi i tung thei ahi cih i ka hon gen ding a. Huai banah hiaite tengteng leng tun kha khawm ding in ah ka gen ut pen tak, ka gen utpi pen tak cu hiai ahi. Huai cu bang hiam i cih leh midangte khialsak. Huai cu midangte puksak maw, Pergamos khuate, banah Balaam a hon gentehna tawh kisai a i muh mah bang a hi midangte a ding a pukna siamtu hih pen hi a na hoih het lo hi ahi cih i tuni in ah thei thak lehang i ci a. A masa pen ding in ah Lai Siangtho ka hon sim ut cu, hiai ka hon sim dah ding a, hiai pen Peter ahi a. Peter ngei leng Jesu Khrist nungzui hi napi a, Jesu Khrist in ah Satan ka nungah pai in a cih pa ahi a. Huai dan deuh mah bang a hi tuni a eite leng hi, kua hiam khat a ding a Satan a va pang khak thei. Satan i cih ciang huai a om liam luam hiam a bang hiam pen kia gen nai zenzen kei a. Ahi cih phawk thak lehang i ci a. Matthai ah ka hon pen ding a, Matthai bung 18. Matthai bung 18 cang 6. Matthai bung 18 cang 6 tawh cang 7 a. Himahleh hiai hon gingta neucikte lakah khat leng hih puk, a ngawngah buhgawi zamna suang lianpi oksakin tuipi thuk lai-ah khemang le uh, amah adingin a hoihzaw ding hi. Puknate ziakin khovel tung a gik hi. Puknate bel om ding hi mah hi a, himahleh pukna omsakpa tung a gik hi. A ban sim lehang mimal tawh kisai ah a hon gen ahi a. Hiai i deih pen tak cu, i gen ut pen tak cu pukna omsakte tung a gik ahi a ci a. Huai banah hiai tawh kisai ah a kibang in ah Luka leng i mu thei a, huai taisan dia. Romte ah kan phen maw. Romte bung 14, cang 13. Romte bung 14, cang 13. Huaiziakin kigensia nawn kei ni, kuapeuh in a unau lampi ah kisuihna hiam, dalna hiam koih loh tum zaw hen. Maw. Korin laikhak khatna kon sim khin suak ven di. Korin laikhak khatna bung 8. Bung 8 cang 9. Bung 8 cang 9. Himahleh pilvang un, huci loin zaw na noplenna uh bangci ci hiamin mihat lote adin pukna hong hi kha ding hi, a ci nawn a. Hiai ah mundang le va phen theih om kha mai thei. I muh theih cu midangte puksakna tawh kisai ahi, nasa taka hi tuni a hi pilvan ngai pen mah hi ahi. Unaute in a danin a gen lehang leng hi, za lama, za nai thugen khawng tawh kizawi tawn ding a. Ei Khristiante hi i utdan dan a om thei lo hi dan hi nasa takin a thei thak lehang i ci a. Ei ading vuak a kihing hi lo, Pathian ading a i hin ban a, ei ading kia hi lo, i unaute ading tanpha kihing gige ahi. I omdan, i gamtat dan, i tatdante ahi. Huai in a nasa taka hi niteng a thu a na gen gige ahi. Huai a ken ka phawk khak loh, mi khat, ka unau khat in a hon muh ciang a hi, huai in a ka omdan in a ka unaupa a tung ding hia, ahih kei leh lah a puksak hia cih pen hi tuni in a ngaihtuah thak lehang i ci a. Hiai hi i lak a hong tam ngeingei leh hi saptuam cidam lo di, banah den a i gen, i thupi dan in a gen hi ta lehang, demna i muh na di lianpi khat hong hi ding ahi cih tuni in a thei thak lehang. Huai in a i omdan, i gamtat dan, En bangmah i sak khol lo. Ahih kei leh lah, i thupi dan in ah gen suk le hang. Hiai khuavel tawh kisai ah nopsakna tuamtuam, khemna tuamtuam i nan zawh lote, a sia i ngaih khol lo, etsakna dingin a hoh cik a gen kuhva hai e, laizialte pe cihte khawng bang ngaihtuah thak le hang. Huai unau hah lo khat hiam ahih kei leh, hong piangthak liailiai khat te a ding a hi, huchi bang cin Farisaite mah bang a hi, a poi luatna om lo hi cih a lungtang uah tuhtu ki kha thei ahi. Huchi bang a hong om, huchi bang mi i kha ngeingei leh hoh cik a gen a hi. Huai minu hiam, huai mipa hiam in ah, a hon piak sawn nawn ding cu, huai mah hon pia sawn nawn ding a. Huchi a hi kipia sawn sawn ding a, i bang a, a thudik pen i ci diam ah, a Lai Siangtho in a deih pen tak pen hi, i pia sawn kha lo a, i theih loh kal a hi, i mite a ding a, ei pen a puksa ci ni, mite a ding a pukna siamtu, mite a ding a kisuihpaihna bawltu ki kha thei ding hi. Huaiziak a hi, Paul ngei in leng a na gen, unaute a ding a pukna ding ahih kei leh lah, bang a, i va gen sau le hang. Amau lunglo dilam, khalam vai tawh kisai ah, ahih ding nak leh sa ahi min ka ne nawn kei ding a na ci a kithoihna tawh kisai ah. Huai mah bang a hi tuni a eite in leng hi, Lai Siangtho in a na mawhpaih cihciat hi khol lo bang hiam khenkhatte, na sanpha leng i hong khamit dungzui a hi, i ngaihtuah ding hi ahi. Huai tanpha i ngaihtuah kei leh cu, i bang a, i ngaihtuah ding tam lo lai cih, i tan a i gen ding a. Huai ahihna hi tuni a, i thei le hang, i ciamteh le hang, hiai Pergamos khuate mah bangin ah ci a, i khatvei gen a ka hon zawh siam, ka hon zawh sawm ziakin ahi, ka gen dan in a theisiam bualbual duam ah. Tuni in a zil lailai hi hang ci a i deih pen tak cu bang hiam i cih leh, Jesu Khrist in ah i omna tawh kisai ah, mun le mual tawh kisaite, bang e te nak theih lua hi. Ei a ding a haksate i maituah ding le nak theih lua hi. Maw, huai kawmkal ah, bang a sawina hiam bang hiamte, i maituah ding nak theih lua hi cih i Pergamos khuate a kipan a, i zil lailak theih masa khat ahi a. Huai banah i genpi pen deuh cu bang hiam i cih leh a na demna ahi a. Huai cu bang hiam i cih leh a lak ua mi khenkhat in ah Balaam sinsakna zuite a na ompih un. Huai banah Nikol pawl sinsakna zui mite khenkhat in ah a na ompih uh a ci a. Huai mah bang ahi tuni a, hiai khuate a kipan a neng cik a ka hon gen uh cu bang hiam i cih leh, sinsakna tuam zuite tawh kisai ah ka hah gen uh nai kei a, Sardis khuate i gen man leh huai ah i gen dingin ah ka koih ahi a. Huaite pen hi cin i nusia ding a, a huap neu zo ah tuni a i theih ding, mimal mal ah i omdan i gamtat dante pen hi i nak poimawh lua hi cih thei thakin ah, huchi bang a khuavel noptalna hiam a hiam bangbang hiamte pen hi i va hih khak ciang a mite a ding a kisuihpukna hi thei. Huai banah a pumlum ah, a huap lian zaw i gen ciangin ah saptuamte in ah huchi bang hih mite pen hi bangci in ah i koih a, i tung ding hia, ahih kei leh lah thununna pia ngam lo in ah i dai dide hia. Maw, huchi bang a i om khak leh hi eite leng hi huchi bang cing mite tawh saptuam pen hi Jesu Khrist hon muh dan a hi saptuam mite in ah huchi bang mite kithuahpih, huchi bang mite kipawlpih ci a hi Jesu Khrist in ah hon mu a, hon dem ding ahi cih thei thak le hang.